Hello Mising réngam, ngo Miu Rupali Payeng. Mising Ao channel sém subscribe bilang, share bilang, like bilang, aro comment bilang. Sa. Hello, Mising Ao channel sém kané Mising appíng, ngo Ronju Mili bí asinengko bidung. Ngo dung silo Gogamukh sé, Gogamukh Eco Park so, namkolo kabé dupa pahar lenna dung. Airupé, ainé kaponé jaga kolo dung, sare sara dung pahar lokké. Odokké ngoluk aralo dung silo Gogamukh dung nitom aipé tatpo tatponé fusion moné, odokké cinema acting moné appíng kangkinnam Miyom Rupali Payeng, welcome ngoluk Mising Ao channel sopé. Anton aidung, ayo. Acting aru singer anyar dém aiyopé kaporopé tatporopé nitom moné. So, nokkolok porisoi kídém tatmaropé, nitom ako tatkíyé, nok notunpé monam nitom ako. Notunpé su James Doley kaiké logot to. Appíng amyang oyanadé aidoi gépakana mabitena. Appíng amyang oyanadé aidoi gépakana mabitena. Appíng amyang kapoyanadé aidoi nokké Tatpo, tatpo. Aru tatde. Ekdom nok ukum porisoi? Ukum porisoi ngokké Balijan, ngoluk dobro amin. Lakhimpur Balijan. Ukumlo ngokké bau dung, ou dung. Aru kai ani dung, mama ani dung. Baya moi America. Nok porinam? Porinam ngokké degree complete. Major Assamese dolangka. Assamese major. Sémpé no tatpo tatpo nitom dekku moto. So, en mosanam kídídé kapé? Okolokké no mosangkan? Ngo ajjolokkém nitom aipé modungai. School lo modungai. Beleg beleg school lo ngolum. School lokké mane gíbodungana. Mane édémpé ngom hikaidung ba dékkedung édémpé kamana. Ngo tatjir sula aipé modung. Oh, kai mokindungana. Moir sudungai. Radio tatdungai aipé. Aro Karpun Puli kíro ngolukké senior singer dungai. Toraboti Yaya bulu, Tarulata Kutum. Émpé dekdung, Rupa Mili bai bulu. Bulum mane ngo follow dungai. Mane, édémpé moké odokké audio recording ngo aipé ilidungai, mane mogel ngo tatlí sudunga kuna, bulukémpé kap ilai nam nahin modungai. Ko mane édémpé morom ngokké chance palo mane Topon ké lerudo. Ngo nitom ektangko recording ipato. Édém idom odokké gílen dorom mane ngo appíng tani ngo ríksuto, Dinesh kai bulum ríksuto, Mrinal kai bulum ríksuto. Appíng sé line sok mul tani kídém ngo ríksuto bona. Émdorom bulu ngom mane বহুত help কৰিছে, মানে bulu chance দিছে, মানে bulu ager gerdopé ngom mane, gerdopé ngom gokka bona. Mane pas sompa gogla gogla ngo. Goksu goksula mane. Goksu goksula ngom, okay, odokké first mane Dinesh Kaman kai. Dinesh Kaman. Bíkké film lo ngom okai tungai. Bí first pé ngom photo session ika. Photo session idom odokké, édémpé bí sage কিবা এটা ৰোলৰ কাৰণে bí ভাল পালে চাগে ngom. Mane ngom Ayang Jili émnam film kolo bíkké. Guru Prasad Miri bíla ngo dungai. Émdorom ngo dém ajjo role ektangko bí bitagana. Édém ika ngo first. Odok édém mépé ngo tani kangkin kangkin sula odokké mépak role édémpé lenmílo gokdak bona. Chandan kai bulu, Sarbeswar kai bulu, édémpé ngom kangkin nai. Asa sompé ngom acting line do. Goksula acting line do. To nok moponganam nitom do okodé? Ngok moponganam nitom dé Dinesh kaiké film lo dung. Niron Chetrik logol lo motungai. Odo agot dobo motungai dé, oke beleg, oke amin dé seko asang, bíkké logol lo mopotungai. Kintu odo ngo mitpan so dokubong. Mobila sinmai supa. Odok leru dong Chandra Kumar Patgiri kaiké logot do motungai. Ajona no émnam dé. Sédé machu moketo. Tanmano dungkan da. Sé gan sé, sé nitom sé édíl mota na? Ngolu agotum tannam sé. Keibosor ikan sé? No édíl tattunga jodo. No édíl tattunga. Ngolu sage matric bimarak dukung tanné sé. Édé odokké boi motunga. Acha. Mane 2012 son dokké? 12 son ké dokké. Acha, nok mam sé nitom monam journey sé keibosor ika? Édé édé ngo 12 son dokké biaro. Oh, ha, mane ngo first biaro ne, first 12 son majot do bona, odok mane gílenna gídung, odok mane dupak paran to ma bona, direct mane ngo line pé mane ibom tiran na gíka bona. Acha, anton nok nitom dé mopong kané no acting line do gípong ké? Ngo ajjouloké nitom dé aipé mérai. Ngo acting émna mésumangana. Acting émna ngo hopun to bhoba nasilu. Mane nitom dé makeup guru ngo dubbing artist idungana, mane film dubbing bidungai. Gokdungai ngom kisuman kaiye bulu gokdungai dubbing artist, dubbing ibi dokké. Ngo ibidung édémpé. Oh, édém bidoro mane ngo kaiye bulum kangkinsul, kangkinsul guru mane bulum, bul mane ngom kisuman role-or karone matile aru. Acting ito gomna na. Édémpé ila, aku sompé, ika. Anton nok silo lopé keikhon gíkan cinema mana? Ngokké পাঁচ ছয়খন ko bika. পাঁচ ছয়খন ko. Aru music video? Music video dung. Etangko Mamo Kangkan? Mamo Kangkan ko dung. Arukké? Aru dung Siyepé Siyepé na. Siyepé Siyepé, Firoz Pegu, ha. Obikko Panging. Obikko. Dung. Arukké cinema? Cinema ké paskhon ko dung. Amin kídí. Amin kídí Pala Tamang Manam, Moro, Dobur, arukké Dong Amoso. Dong Amoso, ha. Aru, aru, aru. To, cinema kídí dok nok mébornam cinema do okoda, nok mane, maluk cinema nok sé role sé aipé kabokang, mane kahini dé aipé, nok mébornam cinema do okoda? No to baru apuré mé mébola motak. Mébola motak baru. Émdorom ngo Moro dé pa aira. Émdagom ngo Dobur dém ngo aipé méyara kiyonu ngokké ada gutei character dém ngo mane tat dibo pora hoisilu mane. Ngo émpila mane ada film dé aru bahut budget-oro kiba kam asile. বহুত budget. Ashwini Kumar. Dibakar sir বহুত মোক help কৰিছে। তাত মানে, aru ada film dokké character dém ngo aipé aipé méragana, aru বহুতে মোক comment কৰিছে, যোনে যোনে চাইছে। ভাল বুলি কৈছে, aru ngo pa aipé méragana. Dobur cinema do. Arukké nok Gomukh, supalto no Gomukh do dutangko gan monam ika. Édé mane fusion nitom kídí dém nokké nolu kam malin kan? Mane kabisang kan Gomukh do? Gomukh dém, ngolu Gomukh émna édémpé ngolupé mangai planning নাছিলে তেনেকুৱা আমাৰ। Émdorom ngo mane ngolang Binod Bayok ai. Bílang ngo mane purona gan kídí ngolu oka fusion system pé igei kulana. Stage program ipé émna. Ngolu mane édém tukura tukur pé mane add lugla letunga. Mane stage lo mopé émna. Stage lo mopé émna. Acha, ha. Émdorom odokké gan dém oke édémpé letunga bona. Ngo odokké Chandra Kumar Patgiri kai mo luka. No agotké gan kídí dém kai édémpé molai émna na. Émdorom bíkké dung gan abago dung agotké monama. Émdorom odokké édémpé bí time si kamangai bíkké. Time kamangai. Ngom dung bí agot dokké édémpé mobopé émna luldungana. Bíkké time kamangai gane তেনেকা ready নাছিলে। To mane émdorom ngo édémpé ludorom bípak kai émna na. Émpé tise tirela kangdu bona. Émdorom odokké music এটা ভালকে হৈ গ'ল আৰু। Émdorom tatpokang mane. Tatpodorom odokké aku édém tatgei kula aku Bayok ai bísin mane, ngomsin ektang ko édémpé ite émna na. Édémpé gan sém ngompak music dém logai obikil kangkite émna. Émdorom odokké ngoluké duita gan mane ayo aika bona. মজাকে ওলালে আৰু। Mane édémpé dorom buluké channel lo upload larang na dém. But mane édémpé imapé kaiye bulu na, ada Binod kaiye bulu. Kai ngolukém Gomukh émna, ada asusom gídu bona যেনিবা, এদিনৰ কথা নহয়। Kai édémpé ikala émna na. Ada Gomukh émna channel ko khulilapé, odokké technical kiba kibi, adé mane বহুত প্ৰয়োজনীয় বস্তু odok tekku rosu bana bikang. Émdorom odokké channel lok amin minnik to odok aku agam kai bím camera-r কাৰণে aku management দায়িত্ব dok kai bídung, ada Bayok kai bí. Odok aku kiba audio okai music okai do Chandra kai bí lenkang. Émdorom odok appíng rusugel buluk tinjone rusugel an. Ngolu bona pore যেনিবা. Émdorom odokké Gomukh dém ngolu lalen to. Émdorom sé kam sim igela na, as a singer, actress pé gela. Sé anyar sé kam sim igel sé no solila dong, édíko no solila dong no masuda. Mane no agi arthok surum no masuda masuda. Ngo arthok mane ngo Sém solila ro émna luka buge ma solila sin mala, soli sin mala, sokapé ngo এইটো লাইনত থাকি। Aru Parthok émna luka gumolo, মই তেনেকুৱা dekko mane ngo agerém germara. Aru ngo nijor okai dém na, aru allen suru ba aru kiba. Agotké gan kíré mun motor ne ba. Aru Parthok émna mémang baru ngo. Kintu jiman le, jedilopé patobon ngo, jedilopé idil gídu dé, odolopé ngo satisfaction ana masulat pona. Aru bohut gerbénam dung, dekko aru gerbénam dung. Supak lopé ko mane nito mota bong ado ki ngo, aru ma bosoda bong. Sé supak lopé édík motu ji édémé ngo bohut émna marak dung. Aru aina aina ager gerbénam dung ra. Nok silo lopé nok amik, aru gomukki mona mane. Nok tatporna nitom dokore. Nok mane talik sonam. Sé ngo nitom saipé talik dak. Motil dulu dak. Nok monam. Supak édík motu ji ada appíngé ngo tatpop tatsurak baru. Émdagom su next episode dokké. Gomuk dok next episode. Longkok lenna. Moku toka, sir sardung pahar dokké ansina sir sartilo dung. So, tatpoi pai. Bara. Aíno yumdé ngairayo mílo nom mong mépada. Aíno yo yumang manyi bosi nom mong kapada. Soyu pakom kabye mílo kombong polom mépada. Soyu pakom kabye mílo kombong polom mépada. Asino nambo jaya ménai no gayang mépada. Aríg rísído, oi asi pégodo. Ngokké asi nayang dungkang ngokké asindo. Asi nara. Tatpo, tatpo. Aroké silo lopé sé round sé sokko araibo. Aroké next eta round ko nolu kabeiye. Rajyo ko dhemaliya ko kaiye. Okkom, okkom bí maboda okkom. Édém bulum nolu kabeiye ko. Aroké kala dulangka. Sé interview sé silo séko araibo. Aru next time kala. Lubisula.